Жуырда әнші Нұржан Керменбаев Қарқаралы қаласына аттанған болатын. Әдеттегідей концерт қоюға немесе демалуға емес, бейне баян түсіруге жол тартты. Нұржан ол жаққа жетісімен бірден шаруасына кірісіп кетті. Түсірілім барысында әнші біздің арнаның көрермендеріне сәлемдеме жолдауды да ұмытпады. Ассаламу алейкум ардақты ағайын. Мен Нұржан Керменбаев Қарқаралыда жүрмін. Бейнеклип түсіріп жатырмын. Жалпы бейнеклиптерімізді көне арнасынан жібере алмаңыздар. Bizlerden jaŋa-jaŋa jaksı-jaksı bulgular kutluyuzer. Otbastarınız aman kutlayın, bakıt bolınızlar. Şın zirekben, şın tilekben, şın yerben. Kullarınız Kazak'tın balası, Nurjan Kerменбаев. Бейнебаян әттең-әттең атты әнге түсіріліп жатыр. Оның авторы Данияр Шенгелбай. Ауылдың күйбең тірлігінен сыр шертетін бейнеклипті жуық арада көріп қаласыздар деп сенеміз. Ендеше Нұржанның ісіне береке тілеп, тың туынды сапалы болып шығады деген ойдамыз. Сәттілік!